Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bicco zedún musolman asé, kolima foijjé de, fottí ekzonor sákki táke de BDB fase. Añí sákki táki. Añára Allar nobi foijjonto, zedin Allar nobi asé, alom añára kolima ainné. Hédin lot añára Rohingya zatire hár uggwá musolmanore kolima dodde musolman mane La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Khatamul Anbiya, Rasul Rabbil Alamin, íba añára musolman banaiye. Hédin lot añárattu faárot gile nomaz dua fora fore, zolot gile nomaz dua fora fore. Zeddúr za, héddúr añára zaga hára duniyare fak gori diye Allaye, añára ze ze ebadot gori fari. Tóile añára Arkanor modde Rohingya musolman accílam, híinore Bormar sorkare ek lombor dei no fare de, Moge, militariye tin zate dei no fare de, añárar dormo beci boro, añárar nobi beci uca táke. Híyan añára dei no fari ore, añára Rohingyare genocide gori, nirjaton gori, decóttu nelai de. Añára hoóde Bangili, Bangili. Cúto ari ar keda, Bangili hoi añára nelai de. Te nelai dile, mosjid madrasa bá bele, gór duar fura di bele, añára Allar Kuranor hóti gori bele, zomator modde kusa hári bele, endilla. E dóronor modde añára zulumi gorat asé, añí añárattú olot deki. Tóile 2012 modde, saf añára Rohingyar Arkan, sára Arkanor modde zotún zomat ola asé, zomat ola hári bille, age asé, aga gura Rohingya zatire zulum gori, hári furi céc gori belaiye. Tóile añára Rohingya uggwá ói giyói, ek sáte ói giyói. Elaka goijjé Mog ek sáte ói ki hoiye? Beggún báiyore bái, bafore baf, ekzon ekzon sui noijjum. Mog Borma zodi añára zulum goitte aiyé, añára tará zuwab dim. Añára Bangili no, añára Rohingya musolman. Yián añárar dec, tui zagi zuwab dim. Ehón ek sáte ói giyói, Allar Kuran zodi ahát goijjé. E ahát goijjé de tui neliyóre ya, ar suiye, Islame asé, añárattú fuan háli háli loi zaiyóre. Tóile añárare zulumi gorer. Añára Rohingya zon to ahát goijjé asé. Rohingya zati ahát goijjé zon ali fin asé. Hítara honodin Bangladecor mazé háli no táibo kiya? Bangladecor oinno dece hosur bon hoibo de. Añára monte Arkanor bukottu tái, zatisonghore hoi. Añára Mogottún, Bormattú añárar hók magi, zatisonghore zanai di.